Республикӑра усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсене пулӑшма кӑҫал ресурс центрӗ йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – социаллӑ проектсене палӑртса вӗсене пурнӑҫлама майсем туса парасси. Центр ӗҫлеме пуҫлани ҫур ҫул та ҫук. Апла пулин те ҫимӗҫӗ курӑнать. Кӑҫал республикӑри укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илессишӗн ҫунман пӗрлешӳсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫлама 117 миллион тенкӗлӗх тӗрлӗ грант тивӗҫнӗ. Ҫулталӑк вӗҫленмен-ха, коммерциллӗ мар пӗрлешӳсем 45 проекта пурнӑҫлама федераци шайӗнчи укҫана тивӗҫни паллӑ. Ҫӗнтернӗ ӗҫсен хисепӗ пӗлтӗрхинчен 42% ытларах пулнӑ. Президент гранчӗсен фончӗ урлӑ 32 миллион тенкӗ илнӗ, 20 ӗҫ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Культура пуҫарӑвӗсен президент фончӗ урлӑ 14 проект пурнӑҫламалла. Вӗсен те укҫа-тенкӗ пӗчӗк мар – 27 миллион тенкӗлӗх. Ҫавӑн пекех Раҫҫей ҫамрӑкӗсен грантне тивӗҫнисем те пур. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Регион шайӗнче те кунашкал конкурс йӗркелеҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче Шупашкар хулинчи услампа ӗҫлемен пӗрлешӳсем ҫеҫ грант илме проектсем тӑратнӑ. Вӗсен хальхинче 107 миллион тенкӗлӗх проект пурнӑҫламалла. Кӑҫалтан Улатӑрпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисенче Канашпа Шупашкар районӗсенчи коммерцилле мар пӗрлешӳсем те пуҫаруллӑ пулнӑ. Усламшӑн вӑй хуман пӗрлешӳсемпе тимлекен ресурс центрӗ грант илменнисемпе те ҫыхӑну тытмасть. Вӗсен проекчӗсене ҫӗнӗрен тишкерсе ҫитменлӗхсене палӑртаҫҫӗ, ҫитес конкурса валли хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама коммерцилле мар организацисен инкубаторӗ йӗркелесшӗн. Кунтах тивӗҫнӗ укҫана мӗнле тӑкакламалли, отчетсем еплерех тумалли ҫинчен муниципалитетсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме вӗрентӗҫ. Донбасри ҫар операцине хутшӑнакансене, вӗсен ҫемйисене те пулӑшмаллине палӑртрӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Ҫак енпе тимлекен коммерцилле мар пӗрлешӳсене грантпа тивӗҫтерме тӑрӑшмаллине каларӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Игорь Зверев.